Shalom, man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, i jenda isikapken kami kerna bahan PA Morianta tanggal 3 seh ku bas tanggal 9 Juli, erpalasken kitab 1 Korinti 3 ayat 16 seh ku bas ayat 17, tema si isikapken kula e badia kap. Moria kekelengen Tuhan adi sioge i bas ayat 16, enda ngingetkenca man banta makana kita e me kap rumah pertoton. Enda imaksudken man kerina jemaat ntah pe kalak si erkiniteken selaku rumah pertoton, bage pe ingan tading Kesah Si Badia. Selaku rumah pertoton si tading i bas lingkungen si labo mehuli, maka kalak si erkiniteken si tading i Korintus paksa si e, ula min ndabuh ku bas perbahanen si jahat, janah pe ngasup guna nulak perbahanen si la mehuli. Rumah pertoton harus badia, erkiteken Dibata pe badia kap. Enda me ijelasken i bas kitab 1 Korinti 3 ayat 16. E maka i bas 1 Korinti 3 ayat 17 kerna ogenta, i jenda isingetken e me kap uga Dibata ngkernepken kalak si ngkernepken rumah pertoton e. Paulus negasken maka salah sada persinget si penting i bas padan si mbaru, maka kerina kalak si tek nandangi Tuhan, ia ertanggung jawab kap i bas pembangunen rumah pertoton. Bagin enda secara khusus itujuken man kerina kalak si lit kedudukenna selaku pengajar bage pe pemimpin. Adi lit sekalak jelma si ncedaken rumah pertoton, apakah sekalak jelma ntah pe sada kelompok jelma si ncedaken rumah pertoton e, e maka Dibata jine si nghukumsa alu kecedan si mehangat, bage pe kematen si rasa lalap. Jadi, biasana manusia enda ncedai kalak si erkiniteken, enda lit piga-piga hal si lakukenna. Si pemena, ngelakoken perbahanen si jahat, jadi gelahna terganggu kegeluhen bage pe perukuren kalak si erkiniteken e, maka ibahanna me perbahanen si jahat man bana. Si peduaken, nokohi, jadi mon-mon gelahna uga latih kap muatena, ibahanna jenda nokohisa, erbual, janah si peteluken nehken pengajaren si palsu la tek nandangi Pustaka Si Badia. Enda me cara-cara manusia guna ncedai kalak si erkiniteken, nehken pengajaren palsu bage pe la tek nandangi Pustaka Si Badia, termasuk pe nggeluh rate-ate ngelakuken dosa. Jadi, enda me cara manusia guna banci nerang kalak si erkiniteken alu ngelakoken perbahanen dosa nggeluh rate-ate. Bage pe, isingetken makana cara manusia guna banci ncedai kalak si erkiniteken, majekken rumah pertoton alu mengandalken kepentaren doni saja, la mindo kepentaren i bas Dibata nari. Tapi adi kalak si erkiniteken, enda memang lit tanggung jawabna kerina guna ikut muat bagin i bas majekken rumah pertoton, e me kap, kula ni Kristus daging kulanta enda, uga kita banci membangun keimanenta, uga kita banci mempertahankan tingkah lakuta, i jenda kita i bas mpekena-kena dirinta, i bas membangun rumah pertoton, e me kap daging kulanta, kita mengandalkan kuasa dari Tuhan, mengandalkan hikmat yang datangnya daripada Tuhan. Tapi kalak si kin memang si atena ncedai kegeluhen kalak si erkiniteken, i bas ia mbangun kegeluhenna enda, ia la mengandalkan kuasa Tuhan, tapi mengandalkan kuasa doni saja, bage pe nggeluh ia alu rate-ate. Jadi temata ndai jenda e me kap kula e badia kap. Daging kulanta enda selaku rumah pertoton si nggeluh harus njaga kinibadian daging kulanta. Jadi uga kita njaga kinibadian daging kulanta, ola si rusak daging kulanta enda alu perbahanen bage pe perukuren si la payo. E maka guna njaga kinibadian daging kulanta, tetap sijaga perukurenta si mehuli, sijaga pikirenta si payo, bage pe sijaga hubungenta ras Dibata, janah ola kita terjebak ku bas pergaulen si bebas. Jadi, enda nge maka banci daging kulanta enda badia, alu kita njaga hubungenta si mehuli ras Dibata, alu kita njaga pengerananta si payo, alu kita njaga perukurenta si mehuli, pusuh peratenta si bersih, enda me caranta guna njaga kinibadian daging kula. Jadi kula e badia kap, erkiteken Tuhan pe badia kap. Jadi daging kulanta enda selaku Rumah Pertoton si nggeluh harus sijaga kinibadian alu ula rate-ate i bas bertingkah laku, tapi pindolah lalap hikmat si rehna i bas Dibata nari. Tujunna dua, Gelah Moria meteh maka kula e Rumah Pertoton. Jadi Rumah Pertoton ingan ersembah. Jadi daging kulanta enda e me kap, enda me persembahen si mehergana kel nandangi Tuhan. E maka ola sicedai daging kulanta enda alu minuman-minuman keras, alu obat-obat terlarang, misalna narkoba, ola sicedai alu perukuren si jahat, ola sicedai alu perbahanen si la mehuli. Termasuk pe ola kita terjebak ku bas pergaulan bebas. Jadi, sipeduaken jenda tujunna, gelah Moria njagai kula dingen diri anak arah perbahanen ras pengkebet. Jadi, lit sada kata bijak katakenna bagenda, buah e labo ndauh i bas batangna nari. Jadi, apa yang kita lakukan itu juga akan berpengaruh kepada keturunan kita, anak dan cucu-cucu kita. E maka perlu kal kita ncidahken perbahanen bage pe pengkebet si payo nandangi anak-anakta. Tutur kata yang baik kita sampaikan itu juga akan dilakukan oleh anak-anak. Bagaimana kita bisa menyentuh anak-anak kita dengan kasih sayang? Bagaimana kita bertanggung jawab dalam kehidupan? Bagaimana kita menjaga kinibadianta? Bagaimana kita menjaga hubungan kita dengan Tuhan? Enda pe inehen anak-anakta. E maka selaku nande kita, mari sijaga daging kulanta dengan bage pe dirinta, gelahna banci anak-anakta e banci idahna perbahanen ras pengkebetta si payo, Janah enda pe banci kada iusihna. Jadi, kita nge lebe selaku nande jadi contoh, maka banci anak-anakta pe ngikutkenca alu mehuli. Jadi, njagai kula dingen diri anak arah perbahan ras pengkebet, ya, adi enggo si mehuli sibereken contoh, enggo si payo situduhken perbahanenta, adi e pe anakta ka, la kita usihna, lanai bas kita salahna me bage, mungkin karena pergaulannya yang lebih banyak bergaul dengan orang-orang si la payo perbahanenna. Tapi si pentingna kal kita selaku nande erkiteken kita me guru paling utama, sope lang anakta sekolah pe kita guruna, anakta belajar dari kita, ya. Tutur kata kita, sikap kita, bage pe i bas erkiniteken mari dage selaku nande, selaku Moria kita, sicidahken dage perbahanen ras pengkebet si mehuli, janah sijaga kinibadianta gelah banci anak-anakta pe ikutkenna ka kerna perbahanenta si mehuli. Jadi kula e badia kap, bagi uga Dibata pe badia, mari sijaga kinibadian daging kulanta, ola terjerumus ku bas pergaulan bebas, ola ukurken si la mehuli, ola lit biak-biak perbahanen si la payo, termasuk tutur kata si mehuli, gelahna banci arah perukuren si mehuli, si mehuli ka silakoken kita i tengah-tengah kegeluhenta. Amin.